Su sonido también prepara al pueblo para la guerra. Se acerca el día grande de Dios. Se acerca con gran apresuramiento. Amarga es la voz del día del Señor. Clamará allí hasta el valiente. Sofonías 1:14. Y sucederá que cuando haga resonar con fuerza el cuerno de carnero, cuando escuchéis el sonido del shofar, todo el pueblo gritará con gran alarido. Entonces la muralla de la ciudad caerá a plomo y el suelo subirá, cada uno hacia el frente. Josué 6:5. Israel venció en la batalla de Jericó con el toque del shofar. Josué 6:20. La función del atalaya o profeta de Dios era anunciar peligro. Ezequiel 33:3.